Dans la nature, certains moments sont aussi beaux que bouleversants, et le dernier va te marquer. Numéro 4, le léopard et le marcassin. Le prédateur monte dans un arbre avec sa proie. En bas, les parents restent, impuissants. Parfois, la nature ne laisse aucune issue. Numéro 3, le petit serval. Séparé de sa mère, il se retrouve face à un danger bien trop grand pour lui. Il tente de tenir, mais le destin ne lui laisse aucune chance. Numéro 2, l'antilope face au lion. Elle décide de charger, une seule fois, avec tout ce qu'elle a. Mais dans la savane, une erreur peut suffire. Si ces histoires te touchent, abonne-toi maintenant, car le dernier est le plus marquant. Numéro 1, la jeune zèbre. Face au danger, elle ne fuit pas. Elle reste près de sa mère. Un moment où l'instinct et l'attachement se croisent.